Ya guys, kali ini vanbeltnya sudah rusak. Mesin cuci aqua ya guys. Ini keluarnya muter dibuka slip. Saya ganti vanbeltnya. Kalau bersih tapi ya. Nah, ini sama ya guys. Pasarin. Yang bekasnya ya guys, terus ini yang baru. Cara terus kudu dijengat kira kowe nek rokok wingi jengat gitu nanggrok Cara es seleb ya mas es bersihin ikan bersih ya. Wih, ini kotor ya guys. Ini sekalian saya bersihkan dulu. Ini kotor. Bersih. Harus siwurin sirin. Rin. Harus siwur siji jan. Sik ana banyune, Sak siwur. Yes. Bersih guys. Pasang masa nih udah dibersihkan ini sama spirin. Salah benar. Nah, mas kita tutup mas sini kita nyalakan mas Orang apa itu? Ono apa? Sini cuci aku guys. Ish.
Ini penyebab dah sih guys. Wis. Jajan. Jalan oke. Coba sekarang guys. Tarik rendah. Oke guys, sekarang sudah nggak slip guys. Ini kalau ditahan, wah, udah kuat guys.